Bore da, a chroeso i wasanaeth boreol Eglwys Dewi Sant ar y 12fed Sul wedi'r Dryndod. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dad nefol, y mae pob calon yn agored i ti, ni allwn guddio un dim o ddiwrthyt, glanhani a fflamd Ysbryd Glân, er mwyn i ni dygaru a thaddoli'n ffyddlon, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant, a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg ennym, ac yr ydym o ddifrif yn edif ar hau. Er mwyn dy fab Iesu Grist a fi farw drosom, myddeiain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir y difeiriol,
a drigyrhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd, i'r rhai sydd wrth ei fod. Molian o'n di, ben di, ffion di, a fol o'n di, gogonef o'n di, diolch o'n i ti am dy fawr o goniant. Ar glwydd yw frenin efol, ddiwdad holl a thi. Colect ar gyfer y ddeddegfed sul wedi'r dryndod, gweddiwn. Holl alluog a thragwyddol Dduw, rwyt bob amser yn barotach i wrando nag ydym ni weddio, ac yn arfer rhoi mwy nag ydde'i syfwn a'i heiddi. Tywallt arnom amlder dy drigaredd, gan faddain i'r pethau y mae ein cydwybod yn ei hofni, a rhoi'n i'r pethau daionis hynny nad ydym yn deilwng i ofyn amdanynt, ond trwy heiddiannau a chyfryngdod Iesu Grist ein harglwydd, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi, yn undod yr ysbryd glân, yn un Dduw, yn awr ac am byth. Amen. Y darlleniad o'r bedwaredd bennod ar hugen o lyfr Joshua. Am hynny ofnwch yr arglwydd. Gwasanaethwch ef yn ddidwyll ac yn ffeddlon. Bwriwch ymaith y diwiau y bych tadau yn ei gwasanaethu y tu hwnt i'r afon ac yn yr aifft. Gwasanaethwch yr arglwydd, ac oni ddymunwch wasanaethu'r arglwydd, dewiswch i chwi nawr pwy a wasanaethwch, a'r diwiau a wasanaethodd eich tadau pan oeddent y tu hwnt i'r afon, a'i yntau diwiau'r armoriaid yr ydych yn byw yn ei gwlad. Ond bydda fi am teulu yn gwasanaethu'r arglwydd. A tebodd y bobl a dweud, pell y bodd i wrth ddim adael yr arglwydd i wasanaethu diwiau estron. Oherwydd yr arglwydd ein diw a ddaeth a ni antadau i fyny o wlad yr aifft, o di caeth iwed, ac a wnaeth yr arwyddion mawr hyn yn ein gwydd. A'n cadw bob cam o'r ffordd y deithom,
ac ymysg yr holl bobloedd y buom yn tramwy yn eu plith. Hefyd, gyrodd yr arglwydd allan o'n blaen yr holl bobloedd a'r armoriaid oedd yn y wlad. Yr ydym ninnau hefyd am wasanaethu'r arglwydd, oherwydd ef yw ein Duw. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Ioan, gogoniant i ti o arglwydd. Y mae'r sawl sy'n bwyta fy nghawd i, ac yn yfed fy ngwaed i, yn aros yno fi, a minnau yn ddwyntau. Y tad byw am hanfonodd i, ac yr wyf i'n byw oherwydd y tad. Felly'n union bydd y sawl sy'n fy mwyta i yn byw oherwydd innau. Dyma'r bara ddisgynodd o'r nef. Nid yw hwn fel y bara fwytaodd yr hynafiaid, buond hwy farw. Caiff y sawl sy'n bwyta'r bara hwn fyw am byth. Dwedodd Iesu y pethau hyn wrth ysgu yn y synagog yng Nghapernaum. Wedi iddynt ei glywed, meddai llawer o'i ddisgyblion, geiriau caled yw rhain, pwy all wrando arnynt? Gwyddai Iesu yn ddo'i hun fod ei ddisgyblion yn grwgnach am ei eiriau ac meddai wrthynt, a yw hyn yn peri tramgwydd i chwi? Beth ynte os gyfgwelwch mab y dyn yn esgyn i'r lle oedd o'r blaen? Yr ysbryd sy'n rhoi bywyd, nid yw'r cnawd yn tycio dim. Y mae'r geiriau yr wyf i wedi eu llifaru wrthych yn ysbryd ac yn fywyd. Ac eto, y mae rai ohonoch sydd heb gredu. Yr oedd Iesu yn wir yn gwybod o'r cychwyn pwy oedd y rhai oedd heb gredu, a phwy oedd yr un a'i brydychau. Dyma pam meddai, y dywedais wrthych, na allai neb ddod ata fi heb i'r tad beri ddo wneud hynny. O'r amser hwn roedd llawer o'i ddisgyblion yn ei holau, a pheidio mwyach a mynd o gwmpas gydag ef. Yna gofynodd Iesu'r deuddeg, a ydych chwythau hefyd, efallai, am fy ngadael? A tebodd Seimon Pedr ef, arglwydd, at bwy yr awn ni, a mae geiriau bywyd rhagwyddol gen i ti, ac yr ydym ni wedi dod i gredu a gwybod mai ti yw Sanct Duw. Dyma Efengyl yr Arglwydd, moliant i ti o Grist. Dwedodd Iesu, mae'r geiriau yr wyf wedi eu llyfaru wrthych yn ysbryd ac yn fywyd, y drydydd adnod ar drugain o'r chweched bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Ioan. Y mae bywyd yn llawn dewisiadau, a does dim un modd mynd trwy fywyd heb wynebu ambell ddewis mawr ac anodd.
Mae rhai dewisiadau yn weddol hawdd ac fe allwn ni eu gwneud heb feddwl bron, tra bod dewisiadau eraill yn gofyn i ni gymryd amser i feddwl amdanynt, pwyso a mesur yn ofalus cyn dod i benderfyniad a gweithredu. Wrth gwrs, mae'r amser ar egni dyn ni'n rhoi i wneud dewis yn dibynnu'n llwyr ar ei bwysigrwydd ar ffordd y bydd y dewis hwnnw yn effeithio arnom ar rhai sydd o'n hamgylch. Er enghraifft, mae dewis beth i gael i frecwast yn weddol ddibwys. Mae'n ddewis mae'n rhaid i ni wneud bob bore, ac fe allwn ddewis cael rhywbeth gwahanol i frecwast pob dydd o'r wythnos os dyn ni'n dymuno hynny, ac os nad ydym wedi dewis yn ddoeth adeg brecwast, yna mae'r cyfle gennym wneud dewis yn sy'n ddoethach, amser cinio, ac yn y blaen. Ond mae dewisiadau eraill sydd â chynlyniadau pellgyrheiddol iddynt, sydd angen pwyso a mesur ofalus cyn gwneud y penderfyniad. Dewis sy'n debyg i sefyll yng nghanol croesffordd gyda mwy nag un ffordd o'n blaenau. Ac wrth ddewis un cyfeiriad, un ffordd, fe wyddom yr ydym yn gwrthod y gweddill. Dwi'n meddwl am y Cymru, y canrif cyn diwethaf, a ddewisodd ymfudo i America, Patagonia, Australia, yn y gobeth o ddod o hyd i ddyfodol gwell, byth i ddychweled adref. Dwi'n meddwl am y rheini yn Afghanistan, sy'n cael ei gorfodi ar hyn o bryd i ddewis rhwng naill ai aros yn ei mamwlad neu ffoi, aros yn y gobaith y bydd pethau'n tyweli, neu ffoi am ddiogelwch a dechrau bywydau newydd mewn gwlad estron, gan wybod na fydd dychweled i'w mamwlad yn ddewis iddyn nhw yn y dyfodol. Mae'r rhain yn ddewisiadau anodd, dewisiadau sy'n newid bywyd a chyfeiriad bywyd. I rai dwi'n siŵr mae'r dewis yn gallu dod i'r amlwg yn weddol glir, ond i eraill nid yw'r dewis doethach yn ymlygu ei hun mor hawdd â hynny. Nid hawdd yw gwneud dewis ar y degau, hyd yn oed ar ôl pwyso a mesur yn ofalus, oherwydd fe wyddom fod y dewisiadau yr ydym yn gwneud heddiw yn mynd i ddylanwadu ar y dyfodol. Mae gwneud unrhyw ddewis o bwys yn cymryd ffydd ac ychwaneg o obaith. Pryd bynnag y teimlwn ein bod yn sefyll ar groesffordd, mae'n bwysig i ni oedi ychydig a chymryd amser i bwyso a mesur cyn penderfynu a dewis y ffordd ymlaen. Ac mae'r darlleniadau y bore yma yn ymwneud â'r thema o ddewis. Y dewisiadau a ddaw un rhan wrth i ni deithio ar hyd llwybr ffydd. Fe ddaeth y darlleniad cyntaf y bore yma o ddiwedd lyfr Joshua, gyda Joshua ei hun ac yntau'n hynafgwr erbyn hyn yn anerch y bobl ac yn gosod dewis ger ei bron. Os cofiwch, Joshua oedd olynydd Moses. Tra oedd Moses wedi arwain y bobl allan o'i ceithiwed yn yr aifft a'i harwain trwy'r anialwch am 20 mlynedd, eto Joshua oedd yr un arweiniodd bobl Israel i feddiannu gwlad yr addewid. Ar ddiwedd y llyfr, wedi bobl Israel yn sefydlu ac ymgartrefu yn y wlad, fe gasglodd Joshua bawb ynghyd a dweud wrthynt bod ganddynt ddewis. A dyma'r dewis a roddodd. Dewyswch wy nawr, meddai Joshua, pwy a wasanaethwch, a'i'r diwiau a wasanaethodd a'i chynafiau pan oeddent y tu hwnt i'w refrates, a'i yntau diwiau'r ymoriaid yr ydych yn byw yn ei gwlad, neu a wasanaethwch chwi yr arglwydd, a'r weiniodd chwi allan o geithiwed i ryddid. Roedd yn ddewis yr oedd yn rhaid i bob un wneud drosto ei hun. A'r weiniodd Joshua ffordd gan ddweud, ond bydda fi am teulu yn gwasanaethu'r arglwydd. Roedd ei benderfyniad yn bendant ac yn ddiamod, ac felly hefyd penderfynodd mwyafrif o'r bobl hefyd, fel Joshua, i wasanaethu'r arglwydd. Efallai bod hi'n amhoblogedd bellach i sôn am bwysigrwydd dewis, enwedig pan dan ni'n sôn am faterion yn ymwneud â ffydd. Mae ryw elfen ohonom sy'n hoffi'r syniad o ryddid, ac mae gwneud dewis yn cyfyngu ar ein rhyddid. Ond mae'r darlleniad o lyfr Joshua yn ein atgoffa ni bod dewis yn bwysig. Oherwydd os nad ydym yn gwneud penderfyniad, os nad ydym yn dewis, nid rhyddid sydd gennym.
ond cawn ein chwythu bob cyfeiriad a chawn ein dal ac efallai'n ceithiwo i ysbryd yr oes i bob rhyw chwant a newid ffasiynol a ddaw i'n ffordd. Ac ysbryd yr oes ei hun yn troi'n ddiw i ni. Diw yr ydym yn ei wasanaethu'n ddigwestiwn, ond heb i ni sylweddoli. Diw y foment hon yw'r diw bach hwn, nid diw tragwyddoldeb. Daw wir rhyddid trwy arddel ein gallu i ddewis, ac mae geiriau Joshua yr un o'r berthnasol i ni heddiw ag yr oedd yn ei ddydd yntau. Dywyswch i'ch wy'n awr pwy a wasanaethwch. A phan dyn ni'n troi yn sylw at y darlleniad o'r Efengyl y bore yma, fe welwn ni eto Iesu yn gosod ger bron ei ddisgyblion a'r gwrandawyr eraill yn y synagog yng Nghapernaum ddewis. Ac fe wyddom, nid oedd y dewis hwn yn un hawdd, yn wir, fe gawn y disgyblion yn dweud geiriau caled i'w rhain, ac erbyn y diwedd fe drodd llawer o'r disgyblion yn eu holau a pheidio mwyach a mynd o gwmpas gydag ef. Daeth y dewis hwn o eiddo Iesu ar ddiwedd ei araith fawr yn Efengyl Ioan ar y testyn "Mae fi yw bara'r bywyd", yn yr areth neu falle bydden well i ni ei galw yn bregeth. Trwy gymharu ei hun a'r manna ddisgynnodd o'r nefoedd, trwy ei gymharu ei hun a bara'r bywyd, a roedd Iesu mwy neu lai yn dweud, mae ef oedd bywyd Dyw wedi dod lawr o'r nef i roi bywyd i'r byd. Ac ni allai neb fyw bywyd cyflawn na chwaith wynebu tragwyddoldeb heb ei dderbyn ef ac ymddiried ynddo. Roedd y gwrandawyr yn deall geiriau Iesu yn iawn. Ond roedd nifer yn methu ei derbyn, a dechreuodd rhai grwgnach am ei eiriau a dechrau gweld Iesu fel tramgwydd iddynt. Iddynt hwy yr oedd Iesu yn gofyn gormod, ac yr oedd Iesu'n ymwybodol na fydde dim yn perswadio rhai oedd wedi ei wrthod, hyd yn oed petai iddynt ei weld yn esgyn i'r nefoedd. Roedd ei colonnau wedi caledu a'i meddyliau yn lle bod yn agored i'r posibiliadau fod Iesu yn fab Duw, roedd y meddyliau wedi cael yn gyfan gwbl. Yn lle cael yng ngeiriau Iesu ysbrydoliaeth y bywyd, cawsant yn ei lle dramgwydd. Mae'r rhai wedi disgrifio'r darn hon o Efengyl Ioan, fel y didoli rhwng yr is a'r gwenith, rhwng y geifr a'r defaid, y rhai oedd yn barod i ymddiried yn Iesu, a'r rhai oedd yn methu ag ymddiried ynddo. Gosododd Iesu iddynt y dewis, i ymddiried ynddo i fod iddynt yn ysbrydoliaeth a bywyd neu beidio. Fe welwn ni tri ymateb i'r dewis hwn yn yr Efengyl. Yn gyntaf, fe wnaeth nifer troi eu cefnau ar Iesu a pheidio ei ganlyn mwyach. Rhy galed oedd ei eiriau, rhy gil oedd ei ffordd, roedd Iesu yn gofyn gormod yn ei tîb nhw. Ac i ffwrdd yn nhw, wedi profi'r bara'r bywyd, doedd yn ddim am ei ganlyn mwyach. Ond nid dyma'r unig ymateb. Roedd ambell un wedi troi yn ei erbyn yn gyfan gwbl, ac yma fe gawn y cyfeiriad at yr un a'i brydychau, Judas Iscariot a'i debyg. Y rhai hynny sy'n troi'n wrthwynebus ac yn gas, sy'n aros eu cyfle i ddefenwi ac i dynnu y lawr popeth sy'n eiddo i Grist Iesu. Ond mae'r trydydd ymateb hefyd, a welwn ni hyn yn y rhai sy'n dewis Iesu. Yngeiriau megis Seimon Pedr, arglwydd at bwy yr awn ni. Yr oedd Seimon Pedr yn barod i ymddiried ynddo, i osod ei ffydd ynddo, ac fe gawn ei gyffes o ffydd. Yr ydym ni wedi dod i gredu a gwybod mai ti yw Sanct Duw. Yn y weithred o ddod i gredu a gwybod mai Iesu yw Sanct Duw, yr un anfonwyd gan Dduw i'r byd, y daw bywyd i ni, bywyd sy'n parau dragwyddoldeb, wrth i ni ddewis a'i ganlyn ef. A dyma ni'n sefyll fel y disgyblion gynt ar dewis ger ein bron. Wedi dilyn ac wedi gwrando ac wedi dod i gredu, ni allaf ond dewis ymddiried ynddo a'i ganlyn a gwneud fy ngorau i wasanaethu ef. Dyma yw fy newis i. Beth amdanoch chi? Amen. Hyd a droddwn y credon Ecea. Credwn yn un Duw, y Tad holl alluog, gwneithir o'r nef a deiar, a phob peth gweledig ac anweledig.
Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Dyw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr oll oesoedd. Dyw o Dyw, llewyrch o lewyrch, gwir Dyw o wir Dyw, wedi ei genhedlu, nid wedi wneithir, yn un hanfod ar Tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth. Er ein mwyn ni ac er ein hiachawdwriaeth, disgynodd o'r nefoedd, trwy nerth yr ysbryd glân, daeth yn gnawd o fair forwyn, ac fe gwnaed yn ddyn. Fe groes hoelwyd drosom dan Pontius Peilat, dioddefodd angau ac fe'i claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl rysgrythyrau ac esgynodd i'r nef, ac y mae'n eistedd ar y heilawr Tad, a dawd rychefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio o'r Tad a'r Mab, ac ynghyd â'r Tad a'r Mab a gyd a ddolir ac a gyd o goneddir ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lan gatholig ac apostolig, cydnabyddwn un bedydd er myddeiant pechodau, a disgwyliwn ymatgyfodiad y meirw a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Gadewch i ni weddio ar y Tad, anfonodd y Mab i fod yn waredwr y byd. Amddiffyn yr eglwys a holl arfogaeth ffydd a chyfiawnder. Yn gadarn yn yr ysbryd bydded i'th bobl weithio'n rymus dros ddyfodiad dydeirnas. Cadw'n un ddiesgog yn ein teirn garwch i Grist, gair y bywyd tragwyddol. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dyrod angnefedd i'r llu o fannau yn y byd, lle mae ynghydfod yn arbennig weddiw'n Ros, Afghanistan. Tro golonau rhai sydd yn codi arfau dinistr, neu sy'n defnyddio braw neu artaith i'r mesu eraill. Bendithia bawb sydd yn gweithio dros heddwch. Weddiw'n hefyd dros bobl Haiti ar ôl y daeargryn a'r stormydd trofannol, a thros bawb sy'n gweithio i ddod a chymorth i ddent. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dyroi'n teuluoedd y sicrwydd all ddeillio'n unig o ffydd. Bendithia ni, mae'n ffrindiau a'n cymdogion, a bydd yn amddiffynfa gadarn i ni rhag pob drigio ni. Rwy'n ni di'r dyrweiniad pan wynebwn ddewisiadau anodd. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiw'n dros bawb sydd mewn perygl, galar neu unrhyw fath o drallod, dros y claf, y digyfaill a'r anghenis, a thros bawb sy'n gweini arnynt. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Diolchwn i ti am y rhai sydd ar ôl dod at y Tad trwy'r Mab, wedi mynd i mewn i'r bywyd tragwyddol. Dyroeddynt orffwys a thangnefedd yn awr. Dyroeddynt orffwys a thangnefedd dragywydd. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'i'n gweddi. Dad nefol, derbyn y gweddiau hyn, er mwyn dy fab Iesu Grist a'i'n harglwydd. Amen. Agor bwlch y ffri, sy'n torri'r union gwys drwy'r bri. O Grist y gwydd, o Grist y chwar, fel adar gwyn y gwys i har. Berwy gwyt i'r fan halon ni, ac egin I'm all yant bill.
Cofio'r maes a wnawn ynghy gan fesur llawder a'r yryd. Yryd ar ym y baracu sy'n porthi'r angen yna i ddyn. Y baracu sy'n helwgu sy'n rhob am byth o'r cariad. Y mae'r arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Derchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn i'w rhoi ein diolch ad clod. Iawn yn wir yn dyletswydd yn llywenydd bob amser ac ym mhob lle, i'w diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a beth fywiol Dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Sydd trwy ei angau ei hun wedi dinistrio angau, a thrwy ei atgyfodiad i fywyd wedi adfer i ni fywyd tragwyddol. Felly, gyda llu'r yngylion a holl gwmpaini'r nef, gyhoeddwn o goniant denw ac ymuno â hwy yn ei hemynd i derfyn o fawl. Sanctaif, sanctaif, sanctaif ar glwyd Duw gathu haner. Nef a dau ar sy'n llawn o ffogoniant, llawn o ffogoniant. Hosanna, hosanna, hosanna yn y gorau. Cofiwn am ein harglwydd Iesu Grist, yn sefydlu ar swper olaf, ar y noson honno y bradychwyd ef, ar y noson cyn a'i groes hoeliad. Dyma dywed San Paul wrthym. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi ddo ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn er cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar yfwch ef, er cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn gyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Fel y dysgodd ein hychawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiw ninnau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan is eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. A chymerwn ened i fyfyrio ar y cymun bendigaid, ac ar o'r chymun Iesu, gwnewch hyn er cof amdanaf. Thank you.
gan gofio y troion eisoes yr ydym wedi penlunio wrth fwrdd y cymun, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara corff Crist ac yfed o'r un cwpan gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd. O wynfydedig arglwydd mewn undod ath holl bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn deglwys lle dethlu'r yr Iwcharist, dymunwn o ffrymu ti fawl a diolch. Cyflwyna fi ti fy enaid am corff, gan dair ewyllusio bod yn un a thun wastadol, am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon, gwnaf fy hun yn un a thi, cofleidi af di a chalon, meddwl ac enaid, na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthif, fel y galla fyw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon i'w, a'i gariad sy'n dragywydd. Cydweddiwn, ddiw tosteri, rhoddaist heibio ein pechodau yn y cymun hwn, gan roi ni dy iachad. Cyniatau ni awneir yn gyfan yng Nghrist, ddwy'n yr un iachad i'r byd drylliedig hwn, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Melody, I'll create a new mi well.
gwyddoniant ar bob twyn. Mae'r Halleluja yn bennau di, a roddaf Iesu fy mawr had i ti. Gweddiwn am fendith Duw. Bydded i'r arglwydd Iesu eich bendithio a'ch cadw, bydded i'r arglwydd lywyrchu ei wyneb arnoch a bod yn drigarog wrthych, bydded i'r arglwydd edrych arnoch yn gariadus a rhoi chwi dangnefedd, a bendith Duw hollalliog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac edrygo gyda chwi yn wastad. Amen.